pa pa babulin, pa pa babulin, pa pa la famiglia Babulin. Las aventuras da Nick, Luisa e Claudia, Arno e Lupo e Brutus il giat. Nick e Luisa von Bogn. Nick e Luisa èn ainten la bogneira. Varda Luisa, dei Nick, ia sun en Son Niclò. Luisa rei. Ed ia sun en pup de neiv, dei ella e metta ses tschemas en l'entira fatscha, uscheia ch'ins vei angal ple ils îls. Ia sun barba Teo, dei Nick e fo en schnuz da stgema. Ed ia sun tatta, dei Luisa e metta stgemas el tgea scu ils tschurichels alvs da tatta. Nick varda se per Luisa. Ch'ella ho schi blers chavels. Luisa emproua da rimnar anc en po stgema, ma igl è betg blera ple d'enturn. E tangia betg per far la frisura da tatta. I va in'idea, dei Luisa. Ella sa scliveglia or dalla bognera, derva la s-chaffa dil bogn e piglia or la stgema da far la barba da seis bab. Allura turn la spert enten la bognera, tigna la bestla sur il tgea e strocla sil battun. Fogl. E la frisura da Luisa sumeglia giò ün po daplè che la da tatta. Nick contempla Luisa. A me para la ti frisura anche un po platta. Te stost metter se anche un po co ed anche un po co. Spetga chi fatg ch'igl. El stat en peis, peglia la beschla, la scassa, scu bab, ed allura strucla el sil battun. Sch, sch. El varda puspei si per Luisa, tigna la beschla da tschella vart dil tgea e strucla anc in'eda. Sch, sch. Rei el. Ussa paras gist ina turta da fraias cun groma. Il less vurdar, dei Luisa e va or dalla bognera per vurdar aint il spievel. Tots dus von blot blotitschs sen lur suptschignas e vardan aint il spievel. Il mi schnuzza davent, dei Nick. Spetga, dei Luisa. Sch. Ma la stgema è crudada giu mez. Luisa strucla anc in'eda che steda però sil sisman e sch. Allura stretga ella la stgema a Nick sur la bucca. En quest mument vegn la mamma aint ad isch. Nick e Luisa dattan in sagl. Sapermentschent! Ins poi bella scher vus oters in mument sulets senza chi fetschas as nareias. Ma nus levan angal. Basta, sot la duscha, va tempo! E siva na tagets quel schmarlatem, dei la mamma tot vilada. Nick e Luisa von cul tgea a bass sot la duscha. La mamma peglia la duscha ed ils lava giu. Il mis schnuz va cun lava, dei Nick. Ed ils tschurichels da tata? Ea, giu per la canalisaziun, enfin giu tar ils peschs. Nick e Luisa vardan l'in per l'oter. Giu tar ils peschs, ea, precis giu tar ils peschs, ed allura endeci fa bab en pesch cun schnuz. Rei Nick. O cun la frisura da tata! Rei Luisa. Vus oters ischas dus impussebels, dei la mamma. Ma sotaint sto ella ussa però tuttegna reir. Pa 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 babulin, pa pa babulin, pa pa la famiglia Babulin. Las aventuras da Nick, Luisa e Claudia, Arno e Lupo e Brutus il giat.